Estas las vendo yo. Tengo hartos hijos yo. Todos mis hijos tenían una bicicleta. Todos. Tengo 8 hijos. Entonces me salía muy caro andarla a reparar. Y yo, como de mi niñez me crié en la mecánica, en todo esto, entonces empecé a arreglárselas yo. Y ahí después llegaron los amigos de mis hijos. Entonces ya mejor voy a poner un taller de bicicleta porque es muchos los niños que llegan. Y ahí empecé. Pues. Iba a la oficina y le dije, ¿usted quería hablar conmigo? Ya llevo 32 años aquí. ¿Ah? 32 años llevo aquí metido en la bicicleta. Pero me gusta porque no se hace lo mismo todo el tiempo. Siempre hay una cosa, otra cosa, hay que centrar ruedas, enrayar, cambiar los ejes, cambiar los cambios, todo. Entonces por eso no se aburre uno. Ella es mi nieta, linda mi nieta. Esta es mi nieta. Yo he hecho muchas giras, yo fui bajista, no guitarrista, bajista, que toca pum, pum. Eso, y acompañé a varios artistas de la época. Recorrí varios países latinos. Cuando yo tocaba, ¿sí? ¿Viste ahí? Acá tengo otro, ¿sí? Ahí está. Ahí está, ¿viste? Hola. Dice, hola. Que nos quedando poquito ya. Ya. Gracias. Ya. Cuidado, con cuidado. Gracias. Ya, cierto, ya. Si aquí vienen a reparar generalmente más mujeres que hombres, a arreglar la bicicleta. ¿Ah? Y en la tarde, ya cuando ya tipo 6 de la tarde, 7 de la tarde, cuando se van a sus casas, ahí hay que repararlas, de repente se les pincha la rueda, hay que repararlo, y ahí se van. ¿Y cuántos años tiene usted? 76 años. Y no tiene planes para retirarse, ¿no? No, todavía no, porque hay que esperar un poquito más. Este caballero de arriba tiene que esperarse un poquito, pero ya me llegará la hora ya. Está pasando el vehículo que me tiene que llevar. ¿Ah?